Shalom Hor Samanginang, pajupang musai tadi programon ima program ibadah pertanyaan tu tanggal 26 April 2026 di Minggu Jubilate manang marlop olup tu di bata ale sandok tanoon. Nah terpun jamita tadi pertanyaan tadi bodarion di enak sian sada kronika bidu saplonom mamuk kasian ayat 20 tol hastoya tol plonom. Di balasan topik ini minggu, las rohaku dalam marlop olup suaraku, hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorai. Turupun jamita boy mata jahat di kolom deskripsi soron ma penjelasan di khotbah. Amang inang guarni minggu tersaderon ima di guari mai minggu jubilate namar lapatan marolop olop tu di batama ale sandok tanoon. Guarni jubilate on dibuat sian hata na parjolo di buku ni par pasalmen bidono plonom ayat sada di versi Latin di dok songonon jubilate deo omnis terra versi Batak Toba marolop olop tu di batama ale sandok tanoon. On maminggu patulu hondung hari Paskah. Di mingguon nungalam godang behalak na marnida Yesus naung hehei. Molo manghihuton hatan si Paulus di dok ibana adong hira-hira 500 halak naung marnida Yesus dukon ariha mamatenai. Jadi di mingguon ditonahon do tuhita asa marolop olup. Ala naung hehe Yesusi jela nunga ditaluhub bihamatian. Artinya janji akan kebangkitan orang-orang kudus itu nyata dan benar adanya. Dan hulat dihata hapor sial sabing tadoki. Ale memang natutudo naikon mulak mangolu do sogot aka nang porsiai di hari na parpudi. Nah taberang maturakan diturputa na perjolo di 20 sia. Gudang dope hita na salah mengalapati hari Minggu. Adong do halak mandok tujuan di halak mar Minggu ima lau majalo pasu-pasu manang asa terpasu-pasu. Sadi banai mandok naing manesa dosa. Sa sitong na manginang lau pe hita mar Minggu na lau pasangapon guarni di bataro hita. Kita beribadah bukan untuk meminta berkat atau karunia, tetapi kita beribadah untuk memuji nama Tuhan. Jala takas do di do Raja David dison. Dan di do ibana jalo hamu masiat Tuhani. Manang pangido masian di bata. Ale di do ibana do di ayat 20 on. Lehok kamu ma tu Jehovah. Berilah kepada Tuhan. Berikan apa? Berikanlah kepada Tuhan kemuliaan namanya. Leon ma tu Jehovah ha muliau dohot ha gogoon. Jala di dok musa dia 20 sia buak kamu masih leon dungi roma hamu tu ado paniri bohina mar somba mar pakaian na mar hadoduan. Bawalah persembahan dan masuklah menghadap dia, sujudlah menyembah Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Lapatan na manginang di jakot di batado nasa si leon manang pelean na mar haroroan sian ias ni roha. Urang do pehita na patuduson pelian songon semacam sogokan kepada Tuhan. Arang do istilah-istilah na jok-jok di pasat halak terkesan hira na sitong hai pesala. Isarana songon. Tanggung jawab terbesar Anda sebagai orang Kristen adalah untuk melayani Tuhan. Tutudoi orang Kristen hidup untuk melayani Tuhan. Alage salah doon molo nunga gabe adong pangatusian di hita mandok. Kita diselamatkan untuk melayani. Ala nunga ditobus di bata hita, sonari sebagai balasannya kita harus melayani dia. Amang inang debata parguguna suatu dosan do Jehovah data sobba. Allah tidak kekurangan. Allah tidak perlu dilayani. Ise maharajol ma ubahin rikot situ tujol mai di debata. Ulaun apostel bidu 10 pitu ayat 24-25 di dok songon. Ia debata na tumopa hasianganon dang hahurangan ibana ubahin pola si hobason ni tangani jolma ibana aitung ibana do mangalehon di sudena hangoluan dot hosani rodi saluhut nai. Allah yang telah menjadikan bumi dan segala isinya, ia tidak dilayani oleh tangan manusia seolah-olah ia kekurangan apa-apa, karena dialah yang memberikan hidup dan napas dan segala sesuatu kepada semua orang. Jadi molo pedido Raja David buak kamu masih lelehon, ndak ada ala narikot di bata si lelehoni, alai delat terui palas son rohani di bata, ala nang terpasu-pasu hita di ngulutta. Ido makana dido marsomba mahamu marpahean na marhaduduan. Sujudlah menyembah dengan berhiaskan kekudusan. Lapatan na ikosian ias ni roha do tapasaha sileo-leo natu debata. Makubasi debata ndada ala na hatobak kita. Ay amat tado debata jela anak do hita. Allah itu bukan majikan kita, tetapi dia adalah bapa kita dan kita adalah anak-anaknya. Songo dana na mangului hatania mana? Songoni manang hinta na mangului di bata di nguluta. Jala songon anak na pasahato sileoleho tunatorasna, pemberian anak kepada orang tua tidak akan mengubah apapun dalam hubungan anak dan orang tua. Tetap do anak na hita, jala tetap donasi dan naturasta. Tetapi pemberian yang kita berikan adalah untuk menyenangkan hati orang tua. Ido makana manginang di guari do silolehon di huria songon hamuliateon. Delata mai pasangapon di bata. Ala nang terpasu-pasu do hita, ndada asa terpasu-pasu hita. Napa doahon ayat 20 tutur busada
Didok disi Jehovah do raja. Seorang raja mengayomi rakyatnya dan memiliki kendali penuh atas seluruh negeri yang dia pimpin. Dan adong manangahan na masa di hasianganon na sobotoni di bata. Segala sesuatu boleh terjadi itu karena Allah mengizinkannya terjadi, dan Allah sendiri memiliki kendali penuh atas alam semesta yang dia ciptakan. Nah, pos dorohat tadi si ala di bataro na manguluh kita. Dada jolma, mulo jolma na boi doyo mu barohana, mu beparangena. Alai mulo di bata na satia do ibana. Dak ya mo se ibana di sudi hata nang baga-baga nang di pasat ibana tu hita. Nah, Jeremia 20 ayat 10 sara di dok. Ay nung ngatakas suboto sakap akan nahu sakapi taringo tuhamu nina Jehovah sakap pasonangat do tahen dadaha magoan asa au manglet tuhamu ujung na hina lungutok muna. Nah, napatuluhon ayat 32 33 panidangion di tanoon tu debata. Di Raja Daud harulauti marhasak-hasak rodi isina aka hau toba marulup-olup di sisude di adopan ni Jehovah. Haru hasianganon nasubui marsuara di tonahon si David asa marulup-olup memuji debata. Lamma hita jolma. Nah, namang ihut ayat 34 36 on matangiang dohot amen. Ditutup si David maen dena marite-hite hata puji-pujian tu debata dohot tangiang mangido panupahion ni debata. On masada hasil penirohan si David dia dopan ni debata. Tung pesala raja na boloni bana nang pataluhon gok akka bangso-bangso perbegu alain dada nagabe terlena ibana di hagogonna totong do ibana mangido panugu-nugu ni debata asa di palua na sidasian gonggoman ni akka bangso perbegu. Raja Daud tidak pernah jumawa di dalam hidupnya, sekalipun dia raja yang telah memenangi banyak sekali peperangan, tetapi ia tidak pernah meninggikan diri. Dia tetap mengandalkan Tuhan di dalam hidupnya. Takas dira jumibana dan mungkin monang ibana maralohon akamusuna moloso debata nama dongan ibana. Nasi pasaton di jamita mangilang na parjolo bahen ma puji-pujiani gabe sada hasomalan ndada holan ritual sabbing. Mamuji debata ndada holan di gereja, ndada holan di permingguan manang kegiatan ibadah. Ala ikon ganup tikki do hita mamuji debata. Pas baru dungo naing morhat karejo, naing mangan dot naing modum. Martin Luther mandok doa adalah napas hidup orang percaya. Dang boy mangulu halak Kristeni anggo sumartangiang. Tarsongot jol mana subui mangulu molo dang adong oksigen. Doa adalah dosis harian tubuh rohani kita. Adong dosa da apostel na digore apostel si partangiang. I masih Jakobus. Ganup tiki holan na martangiang ulonna. Bahkan adong do catatan na mandok si Jakobuson modding dalam posisi lagi martangiang. Tangiang dada holan nama nopotido sehita. Ale doho do mamuji debata hita di bangsan tangiang. Di guare do minggu tadi borginon minggu jubilate. Minggu bersorak-sorai memuji Tuhan. Jadi ikut tong do mangolu rohana marjubilate, rohana bersorak-sorai di bangsan pamatakta. Bersorak-sorai dada ikon dipanggir-ngir sorana. Ai Yesus ipe di orai do hita martangiang tersongon halak parise na munafik. Dipanggir sorana molo martangiang jelas di pasomal martangiang ditongani pasar. Manang ditongani natorop. Tetapi bersorak-sorai di sini adalah bersorak-sorai di dalam hati. Puji ma Tuhani di bangsan rohatta ganup ari ganup tiki. Napa duahon marsomba matu Jehovah marpahean hadodoan. Didot dia ada pulsia marsomba mahamu tu Jehovah marpakean na marhadodoan atau berkiaskan kekudusan. Amanginang sian pahean boy do taboto jiwa ni sesahalak. Arang do mandok paheani kulit kedua dari seseorang. Mulu rapi marpahean biasanya memang alana rapi majol mana. Arong do na jotan mar kaos polos do celana pendek. Arong do musa jol maon manang tu dia holan na mar jaket hoodie. Manang aka pakaian na serba oversize. Arong do mulu lawa manang tu dia ikon marsipatu. Arong do na mar solop. Jela arong do musa na marsipatu solop. Jela las arong do musa mar solop ale mar kos kaki. Nah, cara berpakaian seseorang mencerminkan kepribadian mereka. Jadi di nama muji Tuhan ini hita mangihutun kepribadian Yesus halak do. Didok disi asa marpahean namar hadodo kita supaya kita memuji Tuhan dalam pakaian kekudusan. Lapatan na dang holan sikap-sikap simbolik na dipauli-uli. Alai ikon iya sian rohatta do. Amanginang sonarion nungalam sumurut be biar ni jolma mangira debata. Ditiki lau Yesus tugadara pajupang tu sahalak bawa na songgopan ni tondinana hodar na manggore diri na si legion. Huma hiter do si polisi marinda Yesus. Welekele ko marhita-hita debata unang awarsahi dinna. Demi Allah yang hidup tolong jangan siksa aku nina si polisi tu Yesus. Hape masa gudang do si polisi disi. Mabiar na sida mangira Yesus na hola sahalak na. Hape tayi da masonare manginang na masa di perngulot tahun di bangsan Jorodin debata hape nunga masa ka perbadaan. Sesama perhalado marsi hosoman. Ruas dan dipersangapi be perhaladona. Bahkan na viral na baruon arong joloma manako hebeng di huria, hebeng pelean na tu debata di korupsihon.
Nah, jadi manginang harus sibolis mabir mangida di bata. Hape Roma jolma, saya merdosai do di bagas joroni di bata. Berarti jolma ini lebih bisa sibolis. Manusia lebih setan daripada setan itu sendiri. Alani doa manginang di tonahon Raja David tu hita marhiti-hiti turpuk tahun. Asa roh hita marsomba tu di bata mardongan rohana badia, rohana ias jela tulus tanpa ada agenda tersembunyi, tanpa ada sikap udang di balik batu. Napa toluhon buan ma barita lasni roha tu selalu topaan. Di doa dia tolu puluh sada ikon marasni roha ma atong akal langit jala marulup-ulup tanon jala pa buah-buah hamuma di tonga-tonga ni kaparbegu Jehovah do Raja. Tugas ni halak Kristen do pasaton barita lasni roha. Ima nang roh Jesusi si palua jolmai. Na mate do ibana alani do satta jala nunga hehe be ibana nunga talu behamat yani. Orang Kristen harus menjadi sumber sukacita unang gabe si surang manang si benar sak ni roha. Di guari do dirina halak Kristen ale holan na pabada-bada hon halak ulonna. Balisa halak Kristen ikon gabe halak na padamehon jala si bon lasni roha. Tarlu mobi tuak ka halak perbegu manang halak na soporsea dope. Gudang dope hita halak Kristen na sa olo majokali ak halak na so si ihuto ni Kristus. Isarana songot tuak ka kapar malim. Turpuk ta sadario na manginang pasahato tu hita asa borhat hita mabaritahon guar ni Jesusi tu sandok halak perbegu. Mabaritaw Jesus ndada na ikon gabi tapatoru ugamu ni halak na asing. Yang diajarkan Yesus kepada kita adalah kasih, bukan perang atau kekerasan. Dang hia diajari Yesus halak Kristen asa marporang holallahu mambila guar ni debata. Jala barita si pasato ni berita lasni roha warna good news, manang kabar baik bahwa ada keselamatan di dalam nama Yesus. Jadi berita on magwar di Kristusi marhiti-hiti holong ni roha asa sudina sa jol magabi partohap di haluan nasun badiai. Amen. Ima jona bay huta bawak kami di son. Mudah-mudahan mohon boy bang rupi akadongan di dalam paradihon jamita tu pertanyaan di mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Moleate. Shalom.